Bonchauvin, jingkah pha le kum thah chibai. Phat hi hung kisang thim tan, hijongle, achai ni tan na. Ka kipah lheh jengin tu jingkah hi. Jong, Pathen koma tu jingkah hin jan lha ong chun ka lungthim hi ipi ti sei dia. Ka puna in na ka lungthim hi akap in. Pakai athona nei kilesah ding ham, hiche lai mun hi athona ka hung ding vang na. Athona in lam ka kile ding vang ka nom poi ti hi Pathen koma ka taona ahi. Ahivangin la, Pathen in i taonau mol tah hoi sanpeh uvin tu jingkah jong. Kum thah man ding dan tah ahi na tu jingkah i man u hi. Maicham i sem uva, taona i man khom uva hitia hi. Ipi ti sei dia thil dang hilou. Taona ho jong ni vei thum vei i man uva. Houbung mite hitia chu ipi ti sei dia Pathen phatna ho i sei khom thei u hi. Chikal a hi mi vangpha a um poi ti chu hi ga seidoh nom u hen lang. Taona chungchang ho jong i sei tauvin. Chule thil tampi tah ina sei tauvin. Haosapun asei seh seh ong chu lhingset ei tan. Hijongle, ingan si vang la u hile. Ken ong chomcha, tu jingkah hi. Sermon tu mong um lou in na. Chomcha cha, ipi ham poimo ka sah sah chu ka hin sei jing ding ahi in. Adeh in taona chungchang hi poimo ka sa in na. Ajeh chu, taona hi Pathen toh i kihou khom nau, lhagao lam dinga i an u ahi. Hijeh chu, D.L. Moody hin, hiti hin asei. Chapang neocha cha ho hi thu asei teng le kihelou chu na. Chapang ahung ham thei til til, ahung pao thei til til khun thu asei le, ipi asei hijat tia kilungdong chu. Ahivang anu chun ipi asei ham ahet chu na. Hitabanga chu Pathen in jong, na, ipi ham, na lungthim kil tah a kona na hin seidoh jouse chu Pathen in ahe ati chu. Hijeh chu tao theilou, tao teng le kamchang hoi hoi, thuchang hoi hoi, gel a sei ding hilou, i lungthim kil a kona hung potdoh jouse chu Pathen in ahe ati chu na. Hijeh chu, taona chungchang hi ka ha sei nom in, ajeh chu apoimo in na, thil dang imacha sei theilou in, na taona o chang chu, Pakai, ka kipah e, ti seh seh jong Pathen a dinga lhingset ei tai ti chu. Ichan geiya i taonau ei hethem u Pathen ahi ti na i sumil lou diu hi. Aban teng le, ipi ti sei dia, George Muller kiti pa hin na, ama hin orphanage khat hi ahong in. Ama hin mi a kona donation jong imacha umlou hila. Dilsu a, ka khup a, chaga ho ka chop ding ahi ati chu na. Hichea chu taona jingse in asatah in abol in. Ale khatvei hi, achapang ho hi, jingkah hi, hung kithou tau, chapang tampi tah mi 100 200 val chu akoi ahin na. Ahung thou khu, gilkel u ta chu, jingkah hi bu neh phat hita. A plate u ahin kichoi a, bu ne dinga hung u, ding chilchel u ta chu. Ale bu la thu ta mong mong lou, chuphat hin ama hi alungdong in, bu hon ho koma, ipi ta chapang ho bu na pe lou ham tile. He pu, tu jingkah hi bu aum tapoi, an neh ding aum tapoi tiu chu. Chapang ho la kigol tau na. Chuphat in aman jong achapang ho koma chu, "Hei, khayo naote ho, hung ta diuvin. I bu hi a ready naipoi. Amin jep nai hi, taona mang ute na," ati chu. Chea chu abonchauva, nangho chapang ho taona hi Pathen in asan ahi. Hiche chun taona na mang u hitin hile, i taona man kah u chun i bu chu, i an u chu hung min tante atin. Taona amang uve ati chu na. Hichea chu taona aga aman u chapang jouse chu dilsu uva, Pathen koma nasatah a atao ta chu. Atao jou, amen aga ati jou hin akot u ahung kikiu e ati chu na. Akot u ahung kikiu in chea chu. Aga hon uva ahile mi khat pa hi, changlhah sem ji ahi ati chu, amapa chu na, baker ahi ati chu. Hichea chu amapa hi, ahung in. Janlhah chun ka imu thei poi ti chu na, pung 2 vel hin ka imu thei mong mong hin. Nangho hiche laiya orphanage a um chapang ho dingin changlhah sempeh in ti lungthim hi ka nei e ti chu na. Hiche phat in ka imut got nung le ka imu thei tapon ka kithou in changlhah ka sem e ti chu. Nangho ding mong mong a changlhah tha hung ka he ti chu. Chuphat chun George Muller jong chun, "Ve tao, naote ho, i tao uva le Pathen in neh ding eipeh tau ahi," tin akihom uve ti chu. Ale achanglhah seh seh chu um, acha um talou chu na. Adon ding u chu um talou, chuphat in. Amaho jong, tihin, ana kigel to, ipi kibol ding ta, tia, akingaito lai tah chu, mi khat pa hi ahung kit e ti chu. Bongnoi joh ahi ti chu na. Ale chuphat chun ahung in, "Ei, hepu, tu jingkah hi kabongnu hi nangin, nangho orphanage a ho hi nadon lou uleh upai um tapoi. Gari a hi bongnu hi athah ji hin, na mun ngamna tahtah gari a gathah ji hin. Ale hichea chu, kahung ahile, na in u, na in mai uva hin ka gari ase tai," ti chu na. Ka gari ase in, hiche chu gari sem hi nilhum kei lut ding ahin, chukah chu kabongnu se ding ahin na. Hijeh chun hiche bongnu hi nanghon don tauvin ahung ti e ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Taona thahat dan chu na. Hijeh a chu taona hi amang khalou hon ihet lou diu hi. Amang jing ho chun, oi, ipi la kitao da ding ham na. Kitao nom nom jing hi chu. Hijeh a chu sopite ho, ijouvin haosapun asei in na. Ipi ham, khosunga neh le chah holna thenglou jouse jong ilelhah diu. Olmo hiuvin, lelhah uvin, Pathen in aphajo napeh diu ahi na. Hichea hin, mun khat a hi Africa gamlang hile kilom hin. Hichea hin, bong va, ipi ti sei da. Bong, gancha avul u chu na, bong anei u ahi. Bong hi amaho hi bong chingte ahi jeh uva chu, ahaosapu chun bong hi 1000 anei ti chu. Ahivang Christian hilou chu na. Ahivangin AWR ho hin, AWR kiti chu Adventist World Radio ahin na. Amaho tohgon a noiya Pathen thu agasei u le, hiche haosapu chun Pathen ahin kipom hita chu. Ale Pathen ahin pom dungjuiya ahipoi, soma khat jong pe ding ahi ti thu ahin sei ta chu. Soma khat hi Pathen in kei a hin, ibola nanghon neichom jiu ham, ati chu na, ibola neiguh jiu ham ti chu. Ajeh chu soma khat pelou chu gucha ahi ti chu Bible in na. Hiche thu chu ahin sei phat uva ama hi alungthim atoh kha val ta chu. Bong 1000 anei chu. Khat ti ho. Soma khat apeh ding le bong ijat apeh ding ham? Bong 100 hita chu na. Idom dan chu na. Ahivangin bong 100 chu apeh e ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Bong 100 chu soma khat ato le, bong hi kum khat a ijat peng a? Khat khat bou peng chu na. Ahivang hiche gam a haosapu bong chu ni ni apeng e ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Twins apeng e ti chu. Bong ni ni apeng in hichea chu na bong chu ahaosa jeng e ti chu. Chuphat chun akho mite hon chun ahin pe tauve ti chu na. Soma khat apeh u chu abong hon gancha hon pung jeng. Chuphat in akho kimvel uva ho chun, Pathen tahsan lou ho nasan hon chun, soma khat keiho jong neipeh sah uvin atiuvin ahung sei uve ti chu. Khat te ho Pathen hi na, loupi dan a chu, atahsan ngam te dinga atong ngam Pathen ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Natahsan na le na le, ka Pathen houpa hi thil lentah bol thei ahi ti natah lang e ti chu. Tahsan na neocha nanei lai le, o, hingjing Pathen van le leiset sempa hi thil neocha khat bol thei ahi ti natah lang e ti chu. Hijeh chun houbung mite hon, Pathen hi itia len a itah lang diu ham? Na, ban teng le, eiho Seventh Day Adventist a secretary masa pol khat ahin, Uriah Smith kiti pa hi. Pathen ging mi hi chu, dilsu a taona mang nget nget nom. Mi dilsu a taona man teng le otcha a mitlhi long long a, Pakai kei jong iti le mitlhi long a na. Dilsu a nangma kabot thei dem ta, akeng phalou chu ama hi na. Dilsu theilou chu. Akeng hi, hiche jeh a chu doctor ho hi akihoupi a, ahipoi. Kei jong kadilsuh theina dingin artificial na, keng kisem thu neibolpeh uvin ati e ti chu. Hiche phat chun doctor ho ahung kikhom, ahung kikhom, ama jal a chun artificial le keng neilou ho keng ahung kibolpeh e ti chu. Ipi jeh in dilsuh a Pathen abot nom jeh hi chu. Tunin nang le kei khut le keng kikim in i um e. Ahivang dilsuh a Pathen ibot jing u hinam? Na, sopite ho kigel ngai. Tu jingkah kakipah dan hoilai lai ham a, taona o gin akijai di veng sung uva na. Kakipah dan Pathen kathangvah e. Kapengthah til lai kan geldoh chu na. Kei jong kapengthah til lai a chu Pathen loupina dingin seile. Jingkah le hin matah tah khovah chip chip le kakithou a taona kaman na, houin sunga kache a taona kakiman. Taona kaman jou teng le boarding chapang ho kithou bep jiu na. Amaho toh kaman khom kit jou teng le ka insung mi kathodoh a houin a taona kaman u. Jingkah seh seh ang chu taona thum vei lang kaman man chu. Aban teng le, ipi ham, Pastor Monsanga ho hung uva revival in nei u le na. Compound sunga um jouse chu revival kichang ta na. Jan le classroom khat a kache le, umdan chu chowkidar te ana tao u na. Alang khat a iche le, chapang ho khat le ni ana tao u. Alang khat a iche le kachate, tia hi na, ka compound sung u chu taona ogin chu tanglou hi chu na. Hiche lai phat chu kageldoh, kakipah dan a chu Pathen kathangvah in. Ahivangin la sopite ho kasei nom chu. Tuni jingkah seh seh itao uva le vang phachom lou ding ahi. Jingkah seh le tao te. Jingkah i tho lhah lhah a Pathen koma kipeh lhah ahi na. Damna ahi. Lolhinna ahi. Ti pa hi sumil lou diuvin kadei in. Aban teng le, jan lha in jong i sei tauvin, mipa te ho, na insung hi phaten kivet tup in na. Pathen in mopohna napeh, na ji na chate lungmong sel a nangma lhalim noiya hi insunga na chensah hinam? George Jaeger kiti khat hi aum e ti chu amapa hi na. Hiche pa hi khatvei hi achate thum ahi ve ti chu. Pasal thum. Insung kihui lha dingin, vadunga acheuvin, konga akitol uve ti chu na. Konga kitol uva le phulou helou a kong u chu settona ahin to ta chu. Chuphat na hi a kong u chu lhumlut ding kisa phat na ama hin khao a hi achapa ho chu akan chu na. Naote ho, iti na na um thim be be uvin, ken panpi ding ka hol ding ahi ti chu. Achate chu. Ale panpi la koimacha hung ta mong mong lou na. Chuphat chun achapa neopa hin, ahin sei tai chu. Akong chu na, akikan a chu thohlal val in panpi ding la hung talou, ama la twi noiya khilut ding hita. Chuphat in, He pa, ka kong ana behseh, ati chu na. Ka thohlal behseh jing e, jingkah le nilhah a maicham a nasemna nasei jing kei. Jesu Christa koma chun kei jong kache nom tai, ati chu. Na, Pathen thangvah in um hen la. Jingkah nilhah a maicham nasem a Jesu Christa chanchin nasei, achanchin nasei pa Jesu Christa koma che nom kahi tai ati chu. Ahi ti chun achapa chu athi tai ti chu. Abana apa jong chun, He pa, kei jong kanao tabang in hiche Jesu Christa koma chun che tange ati chu. Achate thum hiti chun athi uve ati chu. Ajinga chun avuina a chun miho chun i ati tadi, o, apa hi, ati uve, alainat piu hi chu o. Ahivang ama hung dingdoh in Pathen athangvah e ati chu. Vannoi leiset a mipa lah lah a mipa vangpha pen kahi ati chu. Achate thi a Pathen koma kipa thu sei. Ipi jeh ham itile kachate hin huhhingna Pathen a dihtah a nei uva kicholdo u ahi ti kahe. Phat khat tengle kei jong amaho koma kache ding, kakimuto diu ahi ati, ati chu. Tuni hin mipa te ho, kingaito te. I chate ho chun hiche chu kamchang chu aso hinam eiho a? Hi naisai lou chu ona. I chate nei ho a kona kisen adeh deh a eiho pia Thadou pao tho ho hi i kamchang u hina. Khao chu o, angaimo dan a. Mizo ho, evangelist ho, ahung lai in Tuibung a kiman chu. Na pao le kakin dot dot e. Alunghang ngen toh na kilou ve ti eiho hi. I kam ngong ngai lou na. I chate kisen, i jite kisen. Anumei jong chuti ma i chate kisen na. Onem hiu a mi kidonbut teng le lunghan jing jong chu alungdam thei e ti chu na. Hijeh chun onem jong so tin insunga hin kingailu tah in. Mipa te ho jong i dinmun u hi alen alen ahi. Nangma changa na jo lou ding hi Pathen toh kilhon in. Nupa jong hi khut kitoh toh a tao khom angai e. Chate hin khosemna ding ahi na. I chate u chapang neocha cha adeh a chilai chate ho jong hi. Akhou kha a ipi ti sei ta. Ahil phat lai tah ahiu chu amaho hi na. Chi sanga hung len u le i thujun jou talou diu chu. Hijeh chun naote hon jong insunga nanu napan maicham sem ding aseidoh lou ahi jongle, he nu he pa maicham sem taute na. Chapang neocha chan jong amaho hi lungtheng u, na lung u theng ahin na thum u chu Pathen in napeh diu, Pathen in nangailut u hi na. Hijeh chu soma khat peh chungchang hin. Aban teng le Pathen phatna hi ga ngaito mong mong leu hen. Jingkah i hung tho lhah uva khu, i kipa ding le i kipa lou ding khu eima lunggel a um chu. Nati lou ham? Jingkah i hung tho a, ai, ti ta na, ka loi ka gol in hiche che kibol doh ta, kei kahi ti ham o. Min in kisah doh ta, i ati le kei kahi ti ham, ti a na. Kingaisetna pai gel in lhum kei a kilunglhai lou chu. Amavang jingkah hung tho da, o Pakai, nom na lom lom e, jingkah jan khovah nei na chin a. Ka thisan, ka jung, ka jam, ka tahsa chunga jam ho jouse nei na chin tumpi a tu jingkah ka hung jing tho thei jing chu Pakai, alopi na lom lom e tin bul pan tang. Ni lhum kei a kipa na, na kipa ding ahi. Hijeh chun, jan kah a jong mi imu a jing tho talou chu la, nati lou ham? Aban teng le lupna chunga khila a mi thi den jong um chu o. Mihem hin koi imacha hilou dan chu na. Hijeh chu, eiho jan khovah a Pathen in eichin uva, jingkah i hung jing tho thei uva. Hospital a, tuchung Ipi ta Christmas a hospital ka visit uva chu na. Mi nomtah a in a Christmas aman lai a, Christmas mang lou a hospital a na, nasatna thu a um chu. Thi ding ham, hing ding ham ti jong lunggel nei thei talou a, aji achan. An le tui jong ne thei talou a, achaten jong he nu, he pa. Thi khe khat kha val ham ham o na. Tui adon thei lou le he pa, thi khe khat hin ga don ham ham o tia. Amop dimset chu. Ahilou le anu apan acha chu thi ding ham, hing ding ham tia hospital a bui a poi ka nao. Kam khat hi bah ta o tia bu abah na. Achan la ne thei lou dimset chu. Ahivang eiho damsel a. Insung mi kikim del a i um hi Pathen thangvah lou thei hi pouve ti chu na. Ka seidoh kit u hen lang. Ban teng le Helen Keller kiti nu hi amitcho chu na. Amitcho hin. Ahivang a Pathen la tampi tah ajih hi Pathen a dinga kimangcha mi khat hi. Fanny J Crosby joh kati na. Hiche hin, nikhat hi apa golpa hi a in uva ahung e ti chu. Apa loipa hi a in uva ahung le, amitcho nu, achanu chu na. Mitcho hi chu, ahivang hon sunga chun ana vah lele ti chu. Hon sunga avah in pahcha ho chu atham in, ana in, hitin ana in, pahcha chu ana in. Vanlang anga in, "Oh, beautiful," ati ti chu na. "Ahoina e," ati ti chu. Mitcho hi chu o, pahcha jong chu a eng ham, a kang ham, a san ham, amu lou chu o. Ahivang a, aga toh kha a, anam a, ahoina lom lom aga ti a, vanlang a angat hi chu o. Hichea ahung pa chun, apa ko loipa ahung pa chun, amu chun, akap e ti chu. Kei mit le mai kikim a na, Pathen in tibukim sel a eisem a, hiche pahcha jong hi a eng ahi ti kahe. Itobang ham, alum ham, apeh ham jong kahe. Ahivangin Pathen loupina kamudoh poi. Hiche nu hin, amitcho hin, ahivangin Pathen loupina aphong e ti chu. Tuni hin nang le kei jong, khatte ho hoitah in kingaito leu hen, jania isei bang uva chu. Imacha neilou hel beh hiu tin. Natna satna jendam theilou in eitom u hen lang hijongle, Christan eingailutna nau thusim hi. Calvary chanchin leiset a hung pen chanchin jong hi igel uva, kipa la isah sun le thum jan khova, kipa la isah thei khamset uve ti chu na. Tabang chu hi. Hijeh chun, Vietnam gal lai a chun na. Gal a hin, gal nasatah a um e ti chu, bomb a seu kiti tah chu thil tamtah asuhset u e ti chu. Ahile hiche gal hung kichai hin, America te chun khosung chu ahin sempha go uve ti chu, na, sepai ho hin. Na khosung hi kasempha diu in ipi hi nabolpeh le vang nadei uvam ati le amaho hin. Gal masanga chu Jesu Christa lim hi lentah khat hi atun dan u hin na. Hiche statue hi asetan neisemphat peh uvin ati uve ti chu na. Amahon jong abong abai chu achom khom uvin ti chun asempha tauve ti chu. Ahile tia chu pon akhu uva, asemchai uva chu thensona anei tau chu na. Thensona anei uva hi, alim chu aga hol lhah uva le Jesu Christa chu akhut ana um talou na. Ahivanga chu lekha hitia hi ajih uva, thil ajih u, thuchang ajih uva. Khut kanei poi, nakhut neimansah in, ati kijih e ti chu na. Ken khut kanei poi, nakhut neijahsah in kiti. Thuchang lentah, nasatah in mi ave ho lungthim chu atongkhai ti chu. Tuni hin Jesu Christa hi ilah uva mu thei in aum tapoi. Ahivangin Jesu Christan khut le keng a pang dinga nang le kei eilhen u ahi. Tukum sunga hi Pathen loupina dinga nakhut a chu ipi nabol ding ham? Nakeng a chu Pathen loupina iti nabol ding ham? Khat te ho hoitah a ikingaito ngai na. Hijeh a chu Pathen neite hamphatna chu ikima lung-oi thei hi, hi chu na. Aneilou dungjuia jong kipah. Anei dungjuia jong kipah. Natna satna atoh teng jongle, o Pathen, natna satna toh thei a kaum. Kahinkho neijoppi a hiche natna toh thei kahi tia kipa thusei ho khel a mi vangpha umpoi ti chu. Pakai a Jeremiah langa chu Pakai a nakipa nau hi nathahatna ahi ti chu. Na, hijeh a chu Pakai a kipah jing ute, hahsat nikhon jong, hahsa lheh jongle, mitlhi lung chun chun in, Pakai hahsatna kachunga lhun jeh in kipa, kakipah e tin, kipa thusei top ute, damna hung lhung ding ahi na. Aban teng le, ipi ham, Mizo te la khat in, Helei ram mi kan ni lo ti chu na. Hiche leiset gam mi hipouve, kholjin che lai ihiuve ti chu. Hiche leiset hi khatvei idalhah diu ahi ti. Khat te ho hiche i in det u, i in mun u ahipoi na. Khatvei hi pasal khat hin ATM hi agu chu, America gam a na. ATM agu a, chea chu police hon amat u chu. Ahile ahin khol uva le ama la chu millionaire ana hi chu. Mi hausa tah khat ahi ti chu. Chea hi mong lungdong a question abol u ta chu, iti tah a nang la millionaire nahin ATM a sum nagu ham ati. Aman ipi asei em? Vannoi leiset a hin kachena lou aum tapoi. Hotel a jong nopsahna kamu poi. Gampam a holiday in muntina kachen nopna mong mong kamu poi. Kachena jouse lungmonna ding kanei poi. Kachena khah lou chu jail ahi ati chu. Kachena khah lou chu jail ahin, jail chu anop khah le tia, nanghon neimat theina diuva ATM hi kagu ahi ati chu. Khatte ho. Sum le pai mi akipasah ding hile tunia hi mahajon tampi tah Churachandpur a kipah pen hilou diu. Sum le pai jeh a hi kikipah ahipoi, Pathen neite bou kipana anei hi. Jesu nei chihna bulpi, Jesu nei haona bukim, Jesu nei chu vannoi toh kikhenna ati lou ham na tuni hin. Jesu inei vang le, o, vannoi leiset a miching mithem ahilou le mihao ijat um jongle i otchat lou diu. Jesu chu haosatna jouse konna pa chu hilou ham. Vannoi leiset toh ikikhenna thei ding u chu Jesu bou ahi. Hijeh chun tukum sung hi Jesu nangin neipui in nanung nung jui nge tin kilhan thah kit ute ti kanom in ahi na. Hijeh chun tun hi ihin, idinmun u hi kive ute. Mi lah a jong avaicha loi ihiuve na. Manthei jong ihi pouve, chihna themna jong inei pouve, haosatna jong inei pouve, imacha inei pouve. Leiset a jong kigenthei nalai, kithoh khop set vangam nasan chan ding chu naval hilou ham. Leiset a nomsa hijongleu hen vangam peh a, o, eingailu pau Jesu Christa toh umkhom ding chu. Chipeh chu tup ute ti kaseidoh nom ahi na. Pastor Mark Finley in aseina, mi banglou ho na, mi tibukim lou ho koma Pathen thu kaga seijin. Ei, naote ho tujan hi ipi thu isei diu ham kati. Pastor, vangam chanchin neiseipeh uvin ati, ati chu na. Janlhah jong isei tau chu na, kahung masatna jong isei tau chu na. Pastor, sei kit in kangaichin pouve ati chu. Ajeh chu amaho chun leiset a mi gol a phah jou lou ta chu na. Mi mu bang mu thei lou, mi bol bang bol thei lou, mi chena jong che thei lou chu. Akinepna um sun chu vangam hi chu. Pastor, kangaichin pouve, neiseipeh kit uvin, ati, ati jeng uve ati chu. Vangam ilhun teng uleh, Khongkhaijang a hoinu aumin na, itunu hoinu aumin amaho, ipi ti sei da, ham thei lou na. Ahivang a kikhop a pon, a pon tho jing na. O, vangam ilhun teng uleh, lhan a konin Pathen in athi jouse, hung thou tauvin vo kamite ho athi, ati teng uleh, hoinu jong alhan a konin hung thou intin tua vang ham thei lou ahi. Koimacha toh kihou thei lou ahi. Ahivangin nahung thou teng le hoinu thu hatah a nasei ding. Pathen kakipah e nati ding ahi kati le, thanop dan chu na. Athanom ahi chu, kipah ahi chu na. Thu iche a le mi houpipi jing, athuchang amu amal um lou na. Hiche tabang chu akam u kikeh ding ta chu, Pathen thu asei thei diu ta chu, ga ngaito uvin na. Hijeh a chu leiset seh seh a ding kidem poute, leiset khel a hinkho ding joh hi. Paul in ipi asei em, mu thei ding thil kat louvin mu lou thil joh kakat jo uve, ti chu. Kami ponung u hi kim suhsuh hen lang hijongle, kami sungnung u hi athah jing jing e, ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin, chule, Pastor Biakchhon in asei chu ipi ham tile. Jing, naloi, nagol, nasopi, na u, nanao. Khosunga nachenkhompi kihou thei lou mi um am na. Atekah nan hitin sei leu hen. Professor khat hi, class ala chu na, class lana hi, tui aum lou jeh in bottle khat hitin achoi ati chu na. Hiche hi, agih dan hi iti, ijat a gih am tile, abang chun angai dan asei u chu na. Ale, hiche hi, hiti hin choi leng, sot tah choi leng, minute 1, second 1, second 2 choi leng iti dem te. Ima ti lou di, atiu adonbut u chu na. Ale, hiti hin pungkal 1, pungkal 2 ti hin choi leng iti dem. Khat te ho, ipi ti mong mong dem nangho gel in. Hiche tin na, koi lha lou hel beh in, minute 10 chai jong leng koi tin choi leng kakhut jouse na di ta chu na. Ale kachoi sot chan a chu katahsa pumpi. Hiche pungkal 2 tabang kachoi a le katahsa hi chat thei ta hi ve ta. Na, anat di dan chu na. Hiche chu aman atekah na ipi asei em tile. Hiche kachoi chu katahsa na, katahsa na e ti kahet nai le adamna ding chu ipi ham. Hiche kakoi lha le katahsa chu nom jing di chu na. Hitabanga chu nakivetdapi mi hot nanei am. Khosunga, khosung neocha khat a kicheng khom, kihou thei lou na. Hitabang chu mi vetda nanei a le, koi ham ada dinga nangma chu natahsa sukha di chu. Navetda pan la helou ding nangma, hiche choi choi jinga, hiche kachoi le kagim e ti he a koi lha ding golou tabang chu hi chu. Hijeh a chu adamna pen chu ipi ham tile ngaidam top jing ta. Hichu damna hi chu na. Ngaidam thum hi neonan gel pou te, litna joh ahi. Angaidam, ipi ti sei da. Na ngaidam pa sanga chu angaidam pa nahi chu thilpha hi na. Hijeh a chu Pastor Bengchon in athusei na chu, Pathen koma jingkah seh le devotion a jingkah matah tah na kithou a, houin a nache a Pakai, nei ngaidam in natia, nang mi ngaidam theilou nanei a le panna bei ahi ati chu. Ajeh chu Bible in ipi sei ong. Houin a nache a maicham a thil nato masang in nasopi toh ga kicham in ti chu na. Hijeh a chu tuni a ken jong koiham ngaidam theilou kanei, nangin jong nanei am ti chu tuni hin kum thah hi toh kilhon ngaidam top jeng u te. Damna ahi na. Ti chu ahin. Hijeh a chu, tuni hin, Bible chang, ipi ti sei da, achaina ding Bible chang khat, tukum sunga ipuihoi diu Bible chang. Hiche Bible chang, a common a common, chapang jousen jong a by heart, eihon jong atamjon i by heart u hin na. Eivang hoitah a igel toh chet ahile, Bible chang hoitah khat ahin Psalm 23na chu na le. Ihet soh kei u hin. A by heart jong itam diu hin na. Ipi tam le? Hello ma? Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi ti chu na. Hin simdoh inge o. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Aman hamhing dum lah lah a kelngoi kolin eikolsah jin. Kiling louhel a twiveina pangdunga eipui le. Pakai in kahinkho akiledohsah kit jin. Ama min khohsah jalin lampi dih jinga eipui e. Keiman thina phaicham lim jotpa jongleng thilse kaging tapoi. Ajeh chu nangma neilhonpin natenggol le namoljol chu neihong jingin neilhamon nai. Kamelmate masang jenga jong nangman kaneh ding ankong dokhang a neiluipeh in, kalu a thao neinu jolpeh soh kei in, kadon ding jong kakhon alet lha jenge. Thon louhel a phatna le hepinan kahinkho lhum keiya eijui jing ding ahi. Chule kei jong tonsot, tonsot geiya Pakai insunga kachen jing ding ahi. Pathen in athu phattheiboh peh u hen lang. Ibola Pakai in kelngoi china eiching, ibola Pakai in bong china eiching ahi, ati lou ham na. Ibola chu kelngoi chu ahin man ham. Khat te ho chi kahetdoh nia chu Pathen kathangvah chu. Kelngoi khu sa la la a weak pen ahi ti chu. Alhasam pen ahi ti chu. Kelngoi hi na. Pakai chu kelngoi chu gamhel lah a jong kiching theilou chu. Gam ipi ti sei da. Kolse lah a jong kelngoi khu kiching theilou chu na. Kelngoi chinna dinga chun gam pheng angai ahi ti chu na. Kelngoi china hiche kelngoi chingpa khu toulou chu o. Kelngoi ching chu ipi ti ham, bong ho khu amasanga, bong ichi masanga nunga kihoi chu o. Kelngoi khu akhuti poi ti chu. Achingpa chu amasat lou ahile, kelngoi chu china ding jong ahepoi ti chu. Miching mithem ho chun na. Hiche a chu kelngoi chingpa chu amasanga chia kelngoi ho chun ajui u hi chu. Pakai chu kelngoi china eichingpa hi, kamasanga Pakai achin ken anungnung kajui ding ahi tina hi chu Pathen thangvah in um hen lang. Aban tengle, hamhing dum lah lah a kelngoi kolin eikolsah ji. Kelngoi chu apupan hoilai a hampa neh ding um am tia aholpeh a, chulai chu apui le amaho chu tia chu kivah u chu. Tunia jong ineh le chah holna diu lungkham pou te, Pathen chu kilamkaisah leu chun, kilamkaisah leu hen. Ama neh ding umna lah lah chun eipui u te, neh ding eipeh diu hi Pathen thangvah in um hen lang. Kiling louhel a twiveina pangdunga eipui le ti chu. Kalung amon dan dan na. Kiling lou, vadung twi hitia aginna a khun kelngoi akiching thei poi ti chu. Vadung a twi gin khu ajah le kelngoi chu ajam ji ti chu. Kicha ji ti chu. Hiche a chu ipi ti sei da, pon lah twi kiveina na, twi hitia alung alhai hilou na, ahat hilou. Hitia twi kiveina dung lah lah a chu kelngoi hi kipui ji ahi ti chu. Khat te ho. Nahinkho thusim chu chun ga tekah tang na. Nachanga imacha nahilou dan, chujeh a chu Pathen in ahetchen jeh a chu, David lengpan ahetthem jeh a chu, kelngoi china eichingpa ahi ti chu, ama jong kelngoi ching ahi jeh a chu, ahetchen chu na. Twi kivei dan dunga, idangchah teng jongle, nalhahsam teng jongle, Pakai chu nakichinsah le, aman kelngoi kol a nakolsah ding, twi kiveina pang lah dunga chu napui lele ding tina ahi na. Thina phaicham lim jotpa jongleng thilse kaging tapoi, thina ding thang ahilou le, thina thei lah a lengle jongleng ka Pakai in eiching nai ti kahet a kalungmon ding tina ahi. Hijeh chun kelngoi hi, atin asao jongle ahithei poi ti chu. Lam ajot thei poi ti chu. Hijeh a chu aching ho khun atin ong hi aphat cheh a atanpeh u angai ahi ti chu. Aban tengle, kelngoi chu, Kasimdohna khat a chu. Kelngoi hi tia ahon hon a kijot u chu na. Khat tou agava mang ahile apupa chun ipi abol am, akeng chu ateboh peh ji ti chu. Ateboh peh a in a anpui a hoitah a tungtun a anpoh ji a hoitah a achampeh ji a na. Tukal a flock ahon lah a kona avamang tan a lou dingin lesson ape ji ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Tunia jong houbung mite toh hitia kijot dildil a na um lai a, nachanga na pampet kha le Pathen in nagot ding chu. Ajeh chu nahinkho hitia chu nache che a meidil a nalut sanga Pathen in lesson napeh a houbung mite toh na umkhom ding chu Pathen in adei jo ahi ti chu. Hoitah in ngaito leu hen. Hiche jeh a chu Pakai hi kelngoi chin in kichinsah ute tukum lhung kei in na. Eima chamin imacha ibol thei poi. Mi khat pa hin kelngoi achin in. Kelngoi achin hi vah amang hita chu. Ahol le mun tina hol mu talou ti chu. Achangseh a kol lah a chun ache in ti chu. Kum 6 jouvin agamudoh e ti chu. Agamu chu ipi ti ham tia le, ana thi lou. Amul chu sao val behseh tan chat jong chat thei talou ti chu. Ami kum seh le amul khu avo lou uva le na gih a chat jong chat thei lou hi. Amul jong aphat cha cha avo peh ding na kelngoi chingpa chu. Hitabang in sin chu ihiu chu Pathen in. Ingaichat dungjuia. Mul eipeh a, imul u volhah phat angai le Pathen in eivolhah peh uva. Hamhing lah a che phat ahile Pathen in eipui uva. Tui don dinga tui ingaichat phat le tui lah a eipui jiu. Oi, chan geiya pha Pathen. Kelngoi ching pha Pathen in eiva, ibola eihon isuhmil jiu ham na. Hijeh a chu, hiche kum 6 agamang chu amudoh in, ache jong ache thei tapoi ti chu. Anpui in na. Avun chu, asam chu aholhah peh in, atia le kg tampi tah, atahsa gih sanga, ale gup a tamjo ana kipoh tai ti chu. Tunin jong nang le kei jong ichangseh a umte chonsetnan eidalkhum jia, vah thei lou a, eiselha jiu hi na. Achaina ding hichen ngang kating. Mi khat in thu asei ti chu, student lah professor khat in na thu asei in, sum 500 note thengset thahset hi aladoh in, kon nadei uvem atin ape le. Koi ham deilou ding. Eiho lah sum 500 deilou ding um kha diu ve. Kadei e, kadei e ti soh kei chu na. Ale abana hi, hitin bol leu hen. Hiche sum 500 bang in na sum kapoh hin. Ga poh leng pha ding. Hiche sum 500, hiche ta hi ameh khom kit ta chu na. Ale nadei uvem atia le. Henge kadei ve ti chu. Ale sum jong kihe talou a, ibola nadei uvem tile, kijang theina lai lai, a value mang lou ti chu na. Ale ama hin, alah kit na, akeng a hitia hi achil ta chu. Akeng a hitia hi achil a, na. Hitia hi achot pha. Alahdoh kit na. Ale nadei nalai uvem. 500 note hile, nadei nalai diu ve. Kadei e ti kit u chu na. Ale ipi jeh a nen deh du tai lai, ipi jeh a nadei uvem tile. Asum chu kijang thei thotho nalai, a value mang lou ahi ti chu. Na, hilou. Hiche nen hen lang hijou le tia kaga suphat kit a le, kasa le thil kachoh thei thotho kit nalai chu na. Chua chu aman a conclusion chu ipi asei em tile. Sopite ho, nang le kei hinkho jong hitabang ahi ti chu. Pathen in athengset dinga eisem u chu Satan hin chonsetna a hitia hi eimeh chom uva na. Hitia hi eimeh chom uva, ihinkho hi manchah theilou dingin, abang le hitia ameh chom seh hilouvin, akeng in hitin eichot phauvin athi dingin eidalha jiuve ti chu. Ahivangin na Pathen, ka Pathen, kelngoi china eichingpa chun kacha, ken vang kadei thotho nalai, manchah ding dan kahe, kei koma hungin ati hi chu. Tunin sopite ho, itobangin Satan in nameh chom henlang, chonsetna thutah a nalehlut henlang, thi dingin nadalha jongle Pathen in kacha, kei koma hung kilen. Ken kasemthah ding nahi, ken man ding dan kahe, tukum lhung keiin napui lhung ing kating. Kei toh kilhon hitin kelngoi china kachin ding. Hamhing dum lah lah a kapui ding, twi kiveina pang dunga kavale sah ding nahi, ti Pathen in eikou hi. Sopite ho, tuni hin ibonchauvin tu phat thah, kilhan thah kit utin na. Kum lhung keiya hinkho uva lamkai dingin Jesu Christa tem ute. Na insunga alen pen dingin Jesu Christa kouvin. Na hinkho sunga alen pen dingin Jesu Christa kouvin. Hiche kho sunga vaihom ding haosapu hilouvin Jesu Christa joh hihen. Tuhin ibonchauvin ana tao utin na, itao jou teng ule, la khat sakhom kit utin na, hichea chun phatchaina ana sem utin tun. Ichonsetna ho jouse Pathen in thibukim sel a eikoi uva na. Khut le keng kikim a eikoi uva. Mi mitcho hon pon Pathen loupina phon le nang le kei ibola iphon na ding ham. Athah peh in kilhan thah kit utin.